Үтүө күнүнэн Маар олохтоохторо эфиргэ Маартыбыт. От ыйын 24 күнүгэр Түмүк нэһилиэгэр Центр бытовых услуг диэн тэрилтэ аһылынна. Центр бытовых услуг бырайыага Түмүк нэһилиэгэ муниципальнай тэрилтэ баһылыгын солбуйааччыта Мичилина Васильевна суруйан, бырайыак үлэҕэ киирэригэр нэһилиэк олохтоохторо тэрилтэлэрэ Ньурба улууһун дьаһалтатын өйөөһүнүнэн саҥа сүүрээн олоххо киирдэ. 2019 сыллаахха Ньурба улууһа муниципальнай тэрилтии дьаһалтата ИМБТ нөҥүө субсидия ыларга конкурс биллэрэн, улуус нэһилиэктэрэ араас хабааннаах бырайыактары оҥорон конкурска кыттыбыттара. Биһиги нэһилиэкпит бырайыагын улууспут хамыһыйата өйөөн 1 мөлүйүөн солкуобай субсидия көрүллүбүтэ. Бырайыак чэрчитинэн Корона салон красоты, Наш принт фотосалон, швея, ателье бэйэлэрин өҥөлөрүн нэһилиэнньэҕэ оҥоруохтара. Нөрүөн нөргүй буолуохтун түмүк нэһилиэгин дьоллоох туонатыгар кэлбит ытык мааны убаастабыллаах ыалдьыттарбыт Алексей Михайлович, Нюргуяна Михайловна, нэһилиэкпит олохтоохторо. Бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр араас өҥөнү оҥорор киин дьиэтэ аһыллар үөрүүлээх күнэ тосхойдо. 2018 сылга Түмүк нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта Никифорова Мичилина Васильевна нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥорор киин тутуутун проегын суруйан, Саха Республикатын Ил Дарханын граныгар олохтоох урбаанньыттары кытары баран Дьокуускай куоракка көмүскээн кэлбиттэрэ. Үбүлээһинэ ааспатаҕа, онтон сиэттэрэн Проегы эбии ситэрэн, кэҥэтэн 2019 сыллаахха Ньурба улууһа муниципальнай оройуон ыыппыт конкурсугар ситиһиилээхтик кыттаннар, оройуонтан 1 мөлүйүөн сууммалаах өйөбүл ылбыттара. Эһиэхэ үҥэн-сүктэн тураммыт бу бүгүн аһыллар бытовой услуганы оҥорор биһиги Маардааҕы дьиэбит үүнэ-сайда турарыгар уонна бар дьонум өлүөр доруобай буоларыгар, улууһум туругурарыгар, нэһилиэгим инникилээх буоларыгар уонна Сахам сирэ сайдарын туһугар биһиги бары үҥэн-сүктэн бүгүн хаар уҥуоттан көрдөһөбүт. Үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһааран үөрдэбит. Үрүҥ сөлөгөйүнэн үөрдэ-көтүтэ айах тутабыт. Убастабыллаах Никита Прокопьевич, ытык биир дойдулаахтарым, Түмүк нэһилиэгин олохтоохторо. Бастатан туран, бу нэһилиэк олоҕор-дьаһаҕар улахан суолталаах, бу дьоҥҥо-сэргэҕэ билиҥҥи бириэмэ наадалаах бу миэстэтигэр араас өҥөнү оҥорор киин аһылларынан Ньурба улууһун дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Үтүө мааны тыллардаах Бу эҕэрдэ уругу туттарабын. Нэһилиэк дьаһалтата Иннокентий Прокопьевич сэрэйдээммин туох баар нэһилиэк дьонугар-сэргэтигэр уонна оттон бу манна үлэлэспит дьоҥҥо аналлаах истиҥ эҕэрдэ туттарабын. Уонна оттон бу Иннокентий Прокопьевич туттарабын көҥүллээн уонна оттон биһиги бу аал луук маһа сувенир туттарабын көҥүллээн. Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыгын Алексей Михайлович Иннокентьев махтал суруга туттарыллар Иннокентий Прокопьевич Саморцевка. Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыгын Алексей Михайлович Иннокентьев махтал суруга туттарыллар араас өҥөнү оҥорор киин тутуутугар үлэтигэр бэйэтин тус кылаатын киллэрбит Табонов Андрей Гаврильевичка. Махтал сурук туттарыллар Неустроев Архип Ивановичка. Саҥа дьиэҕэ киирэри күүтүүлээх күндү күммүт. Кэтэһиилээх кэрэ чааспыт тиийэн кэлбитинэн Аалай лиэнтэни кырыйалларыгар көрдөһүөҕүҥ Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыгын Алексей Михайлович Иннокентьевы, Ньурба улууһа муниципальнай оройуон урбаанньыттарын өйүүр киин салайааччыта Ньургуяна Михайловна Михайлованы, Түмүк нэһилиэгин баһылыга Саморцев Иннокентий Прокопьевыһы, Түмүк нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта Никифорова Мичилина Васильевнаны. Кэлбит кэрэ кэми кэрэһэлээн, үүммүт үтүө күнү уруйдаан, ылбаҕай ырыатынан эҕэрдэлиири ырыа куттаах ырыаһытыныыбыт Николай Антонов. Бэйэм бу туһунан хаартысканнан дьарыктаммытым. 2015 сылтан саҕалаабытым. 15 15 сылтан. Хомойуох иһин дьиэм суох этэ. Дьиэбэр оҥорооччубун өҥө. Ону ыарахаттардаах элбэх оҕолоох ийэҕэ дьиэҕэ үлэлиир. Буоллаҕына, бэйэбэр буоллаҕына сублимационный сублимационный печать Сублимационный принтеринэн мин билигин футболка таһаарыахпын термопрегна уонна кружкаҕа таһаарыахпын сублимационный печать также на футболку, на бейсболку, на пазл араас Долгуйабыт, астынабыт. Кыланан тыынар. Услугабытын кыбытык эрэ оҥорорбут уонна бу кыламан дьэ кыргыттарбыт кэргөстүүр буоллуннар диэн. Уонна икки Блин, пару ньубаттан да кэлиһир астыыта кэлин. Баттан кэлиһирбит уоннаттан Харгылааны бээтиллээбитиннэ 5 сыл буолла, мин үлэлэспитим 3 сыл буолла. Диэн ырааттыбыт бэйэ. Инэн уже опытнаах нэһилиэкпит дьонун баттахтарын төбөлөрүн арасыгар бартын билэр буолбут буолла. Онон манна кыздаанналаммытынан туһанаммыт барыгытыгар махталбытын тириэрдэбит. Манна Мишина Васильевна элбэхтэ үүрдэ туох баар кыра бу Молодец. Короче, не баба, не буа. Бу оборудование специально парикмахерская для Мой калах кинула чего? Телевидение таһаарыххана. Конечно, РВК Агрелочный да бар, вышивальный, Срочный, обычный. Студия заказ. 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 Ага, да, реализация Постели прием в будущем такая. Заказ А то бу Да, Реклама атыны таны хәргитти. Хахалы таҥастара халадаай үчүгэй үчүгэй тарам. Эрдэ дьадар кылабыттар. Ремонт таҕана. Үчүгэй Материал. Ханон кene. Бразер. Японская, да? Германия. Bu bu da voice слово это Германия кene bu. Парикмахер слово был. Эти жуки Bu bu Японская. Аверблок. Наһаа үчүгэй. Бу бу калабы. Молодец. Ребята, макет оҥорбуттар. Бастине, билүү хакастан бар. Мана бензинләтер тайбе. Фамилия. Салгыы көрүҥ Түмүк нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыга Саморцев Иннокентий Прокопьевич интервьютун. Биһи нэһилиэккэ 2010 сылтан аҕалаан республиканскай программа поддержки местных инициатив программанан аҕалаан икки түһүмэхтээх үлэ ыытылла турар. Бу үлэ түмүгүнэн спорт площадкабыт үлэҕэ тутуллан быйыл итэриллэн киириэхтээх. Бастакы сыл балтараа мөлүйүөн суумма көрүллэн тендер ыытылынан строительная компания «Стройснаб» кыайан үлэтин оҥорон футбольное поле оҥоһуллубута 18 36 метр размердаах. Эп онно буолла искусственнай от уонна футбольное поле кытыытыгар ограждение туруллубута. Эп онтон былырыын 2019 сыллаахха эмиэ тендер быһыытынан ООО «Сумуу» 1 662 000 холкуобайдаах үлэни ыытта онтон былырыын кэпсэтии быһыытынан били хойут түмүктэммитэ тендербит ол иһин буоллаҕына били тула хаамар скандинавскай хаамынан хаамарга үүрэр дьонно хаамар беговой дорожкабыт резиновай курушкаттан килиэйдэрин оҥоһуллуохтаах этэ. Онту бу били килиэ тутуоһуоҕайын диэн бу быйыл хитэрэ сылдьаллар. Уонна трибуна оҥоһуллуута, ол трибунаҕа трибуна үс миэстэлээх. Ити быйыл эмиэ хитрэй ити сиденьелэрин аҕалан монтажтаан бүтэрдилэр. Ону таһынан спортплощадканы ити тупсаҕай көрүҥнээх олбуор оҥорбуттара. Тугусан итинник үлэ барда, оттон быйыл бу барыта түмүктэннэҕинэ өссө быйылгы күһүҥҥүтүгэр уличное освещение үлэтэ ыытыллар, онно таарыйа итинтиэбитин уотун оҥотторуохпут диэн былааннаахпыт. Здравствуйте. Меня звать Сергей, я автокрановщик, работаю здесь в Маре на детском садике. Ну, работа идет нормально. Сейчас пока рабочих нету, с города на днях должны приехать. И будем заканчивать, доканчивать стройку. Что в моих силах по автокрану есть, я сейчас сделаю. И потом поедем в другую деревню, в Итаю, там детский садик строить. Всю зиму будете работать, да? Да нет, мы здесь сезонно до осени. А стройматериалы есть? Здесь есть, завозят постоянно. Ну, они сейчас вот плиты положат на детский садик. И этот модель, модульную котельную сюда поставят, вовнутрь тепло ведут, внутри будут утеплять, там штукатурить, обустраивать будут. Угу. Спасибо большое. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр Маар оскуолатыгар 16 кырачаан үөрэнээччи оскуолаҕа киирдэ. Салгыы көрүҥ биһиги сюжеппытын. Новые тетрадки, дневничок, карандаши. Мы с моей сестричкой уже не малыши. Скоро будет осень на листке календаря, Скоро первое сентября. Снова в школу, снова в школу, для кого-то в первый раз. Снова в школу, снова в школу, я пойду в свой новый класс. Я друзей своих увижу, лето будем вспоминать. Снова в школу, снова в школу, в школу я пойду опять. Я люблю учиться и о новом узнавать. В школе нас научат, как делить и умножать. Я своей учительнице принесу букет. Лучше нашей школы нет. Снова в школу, снова в школу, для кого-то в первый раз. Снова в школу, снова в школу, я пойду в свой новый класс. Я друзей своих увижу, лето будем вспоминать. Снова в школу, снова в школу, в школу я пойду опять. Снова, снова, снова в школу, снова, снова, снова в школу, снова в школу, снова в школу, для кого-то в первый раз. Снова в школу, снова в школу, я пойду в свой новый класс. Я друзей своих увижу, лето будем вспоминать. Снова в школу, снова в школу, в школу я пойду опять. Снова в школу, снова в школу, для кого-то в первый раз. Снова в школу, снова в школу, я пойду в свой новый класс. Я друзей своих увижу, лето будем вспоминать. Снова в школу, снова в школу, в школу я пойду опять. Алгыс эбээлэр түмсүүлэрин салайааччыта Егорова Валентина Васильевна, ветеран учууталларга Евдокия Афанасьевна Трофимова, Агафья Васильевна Никифороваҕа сылдьан сибэкки дьөрбөтүн туттарда. Биһиги биир дойдулаахпыт Мар олохтооҕо Ксенофонт Васильевич Васильев, сэрии ветеранын оҕото, Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүн көрсө хас да сыллаах чинчийии үлэтин кэнниттэн Ильмеҥҥэ баран саха саллааттарын чиэстээн Дьөһөгөй оҕотун төбөлөөх сэргэ туруоран кэллилэр. Ильменинэн дьарыгырбытым иһин балай да ыраатта. 2018 сыллаахха анаан-минээн онно бара сылдьыбытым. Ол барыам иннинэ бибилитиэкэттэн бу халлааттар 1958 сыллаахха эргэ туруорбуттар эбит диэни билбитим. Ол тиийэ дьоммун ол эргэ туһунан дьоннортон ыйыталаспыппын ээ бу манна баар этэ, турар этэ диэннэр кэпсээбиттэрэ, миэстэтин кытта көрдөрбүттэрэ. Ону баран ол уже эмэх буолан ууллан сүтэн хаалбыт. Ол кэнниттэн иккиһин кэлэн туруора сылдьыбыттара диэн кимнээх туруорбуттарын иһин олох билбэттэр этэ. Онтон бу кэнники ону көрдөөн-көрдөөн бүтэһигэр устудьуоннар туруорбут эргэлэр эбит диэн быһаарбытым. Бу эргэ эмиэ ууллан хаалбыт 2009 сыллаахха. Инньэ гынан ол икки турбут эргэ иккиэн суох буолбуттар. Бу Хахаһырыттан барар дьоннорбут хаамыы бүтэһигин итинҥэ 1996 сыллаахха сылдьыбыттар. Искрябин баһылыктаах постпредство баар эбит Питергэ. Ол дьоннор табличка оҥорбуттара баар. Ол кэнниттэн уонна ким да сылдьыбатах. Хаҥа 2000 сыллаахха Саввинов Дмитрий Иванович проегынан тутуллубут ураһа быһыылаах Усть-Трек диэн дэриэбинэҕэ оҥоһуллубут монумент баар, дьоннор онно эрэ сылдьаллар эбит уонна ким Петров туруорсуутунан оҥоһуллубут Буреги дэриэбинэтин таһыгар памятникка эрэ сылдьаллар эбит. Инньэ гынаннар бу Хахаһаллааттара баран турарбыт эргэлэрин ким даҕаны билбэт. Ол иһин бэһэргэни хайаан да тилиннэрдэххэ сатаныыһы дии санаабытым уонна икки сылы быһа ол сирин-уотун көҥүллэтэн, дьоннору кытары кэпсэтэн, маастар көрдөөн, икки сылы быһа үлэлээн диэххэ дуу, дьарыгыран биир өҥөдьө киһитэ баар Михайлов Август Виссарионович диэн мууһунан, маһынан уһанар киһибит. Ол киһини ээхтэтэммин дьэ илдьэ бараммын эргэбитин уонна миэстэтигэр оҥороммут, туруораммыт, уруктаан-бичиктээн, оттон анал арчытын оҥорон туруоран кэлбиппит быйыл олунньу Үлбэ үһүс күнүгэр биһиги дьоннорбут 1909 төрдүнүс сыллаахха өлбүттэрэ. Ол өлбүт эбили 75 сыла туолуутугар бара сылдьаммын билбитим. Онтон бу Кыайыы 75 сылыгар дьэ ол эргэбит турда. Бу эргэ турбутун кэнниттэн дьоннор куруук кэлэллэр-бараллар, ыдьаллар. Бу үһүс чыыһылаҕа бүтэһигин Питертэн эмиэ делегация кэлэн сылдьан барда. Ол иннигэр Питер олохтоохторо сахалар бэйэлэрэ түмсэннэр кэлэннэр эмиэ сылдьыбыттара, хаартыскатын куруук ыыта тураллар. Онон ол аны сайын устатыгар олохтоохтор онно бэйэлэрэ тулатынааҕы куһаҕан отун охсон, сибэкки олордон көрө-харайа тураллар эбит. Ол хайдах көрө-харайа туралларын эмиэ куруук миэхэ биллэрэ тураллар. Инньэ гынан оттон бу дьон сылдьар сирэ буолбут диэммин оттон мин билигин үөрэ саныыбын. Дьоннор сылдьыахтаахтар да буоллаҕа дии, ырыттыҥнар диэн оҥоһулуннаҕа дии. Ити ииннэн иэдээнин туһунан дьарыгыран-дьарыгыран кинигэ курдук оҥорон таһаардым. Ол кинигэбитин презентациятын оттон ыытаары бэлэмнэнэ сылдьыыппыт даҕаны бу хоруонабыт хааччаҕа мэһэйдээтэ. Онон дьон-сэргэ кыайан түҥэтиллибэккэ, билбэккэ олорор бу кинигэ ис хоһоонун. Кинигэбит аата Иилмэн күөлгэ диэн 100 экземплярынан тахсыбыта. Бу манна оройуон үбүлээһинигэр көмөлөһүүтүн оҥорбута, оттон почти аҥаарын кэриҥин төлөөбүтэ. Инньэ гынан оттон бу аһа улахан ороскуота суох кинигэ буолла. Ото бу кинигэни аахпыт киһи бу биһиги халлааттарбыт хайдах быһыыга-майгыга баран кыдыллыбыттарын, хайдах эриилэспиттэрин, кимнээх баран сылдьыбыттарын толору билиэ дии саныыбын. Мин тула өттүттэн барытын санаабар ырытаһытаатым буола турар быһыыга-майгыга тэҥнээммин. Биир дойдулаахпыт Иванов Владимир Николаевич авторскай проегынан сэрии толоонугар охтубут буойуттарга сэрии бэтэрээннэригэр анаан сэриигэ барбыт сирдэригэр тутуллубут сквер аттыгар Алгыс норуот айымньытын киинин коллективын күүһүнэн мас олортулар. Балаҕан ыйын үһүс күнүгэр Улуу Кыайыы 75 сылын чэрчитинэн Түмүк нэһилиэгин олохтооҕо Владимир Николаевич проегынан оҥоһуллубут сквер аттыгар Алгыс норуот айымньытын киинин коллектива бу мас олордоору сылдьабыт. Сэрии тыыл ветераннарыгар Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Ветераннарга Уруй! Айхал! Кыайыы 75 сылын көрсө сэрии ветераннарын памятнигар чүмэчи уурдулар. Кыайыы 75 сылын көрсө Алгыс эбээлэр түмсүүлэрин салайааччыта Валентина Васильевна Егорова үйэтитиигэ Мин үлэм диэн ааттаах Түмүк нэһилиэгиттэн барбыт сэрии бэтэрээннэрин ахтыыларын туһунан интервьюну көрүҥ. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым. Бүгүн мин бу отчуоттуур курдук этиэхпин баҕарабын. Кыайыы 75 сылын биһиги Алгыс эбээлэр түмсүүлэрэ туох үлэлээх-хамнастаах көрсүбүппүт туһунан быһа быыкааннык быктаран эһиэхэ билиһиннэриим дуу. Биһиги бу Кыайыы 75 сылын көрсө диэн Аан бастаан бу парад буолуойун диэн бу диэн былааннаан игин сылдьыбыппыт. Ол гынан баран буоллаҕына бу коронавируһунан, карантинынан олоҕуран туох даҕаны тэрээһин барбата. Ону буоллаҕына син-биир маннык сүҥкэн улахан Кыайыы бырааһынньыга уонна юбилейа эбэһээт бэлиэтэнэн дьон-сэргэҕэ бу маннык өйдөбүл хаалыахтаах диэн сыалтан-соруктан алгыс эбээлэр түмсүүлэрэ Кыайыы тохсус маайга Ол аата ахсыс, сэттис чыыһылаларга тыыл бэтэрээннэригэр бэйэбит оҥоһуктарбытын, өйдөбүнньүк бэлэхтээх сылдьыталаабыппыт. Биһиги бу маннык сылдьыбыппыт инньэ аҕыс сыл кэриҥэ буолла. Алгыс эбээлэр түмсүүлэрэ ол курдук бу уон сылтан таххан, 11 сыл былаһын тухары холобур үлэлээн-хамнаан кэлбит буоллахпытына уже аҕыс-тоҕус сылы быһа бу тыыл бэтэрээннэригэр биһиги сылдьар эбээһинэспит курдук уонна ытык иэспит курдук ханааттан сылдьааччыбыт. Уонна кэтэһиилээх ыалдьыттар курдук буолааччыбыт өссө сорох-сорохторго. Уонна кэтэһэллэрин ааһан кинилэр бу күнэ-дьыла чугаһаатаҕын аайы дьэ били кыргыттар кэлиэхтээхтэр диэн дьэ сарсыардаттан кэтэспиттэрин иин истэн сүрдээҕин үөрэн астынан бөҕө кэлээччибит. Биһиги онно сылдьарбытыгар буоллаҕына аҥаардас ол бэлэх эрэ туттаран баран баран хаалбакка эрэ биһиги кинилэргэ ырыалаах, хоһоонноох, ону таһынан бэйэбит оҥоһуктарбытын уонна бу бэлэхпитин ол оҥорбут бэйэбит илиибитинэн оҥорбут оҥоһуктарбытын игин биэрдэхпитинэ сүрдээҕин диэн үөрээччилэр бу оҕолорбут кыргыттарбыт барахсаттар диэн ото ол кинилэргэ биһиги кыргыттарбыт бу кыырыктыйбыт баттахтаах. Барбыппыт даҕаны кинилэргэ кыргыттар буолан хаалааччыбыт. Уонна оттон бэйэбит куоракка олорор ол оччолорго тыыннаах Марианна Васильевна Ходушкулиева уонна бу кэлин барбыт Михайлова Ирина Степановна Кинилэр бу бассаап үөдүйүөҕүттэн кинилэр хоһооннорун, ырыаларын, тойуктарын уонна бэйэлэрин ханааларыттан эппит эҕэрдэлэрин тириэрдээччибит бу эт куоластарынан кинилэр бу эт кулгаахтарынан иһиттиннэр диэммит иһитиннэрээччибит. Онно үрдээҕин үөрэн астынан бөҕө буолааччылар. Эп ону таһынан буоллаҕына быйылгы сылга биһиги бу тыыл бэтэрээннэригэр Хардааны сибэкки дьиэлэригэр илдьэн олордон биэрдибит. Тыыл бэтэрээннэригэр. Онтубут өссө салгыы үүнэн, силигилээн оттон ханата сылдьыаҕа бу Кыайыы бэлиэтэ диэн кыһыл өҥнөөх Хардааны сибэкки. Итини таһынан бу өр сылтан мин бу Паапкаҕа мунньа сылдьабын сэрии бэтэрээннэрин бу ахтыыларын. Бу ахтыыга холобур биһиги нэһилиэкпититтэн 109 киһи сэриигэ сэрии толоонугар барбыт эбит буоллаҕына, 39-а буоллаҕына бу сэрии толоонуттан төннүбэтэхтэр. Бу Кыайыы 75 сылын көрсө 75, аатар бу 109 киһиттэн 75 киһитин бу ахтыыларын суруйаммын туохтаатарбын дии санаабытым. Дьоммор сэргэбэр көрдөрбүт уонна тириэрдибит, үйэтиппит диэн санааттан бу үөрбүтүм диэн бу Баарыын этэн билиһиннэрэн ааһыахпын баарабын Эйгэ республиканскай общественнай түмсүү миэхэ элбэх улахан туоҕу оҥордо диэхпин баҕарабын. Суолталаах уонна бу үйэтитиибэр көмөлөстө диэн махтал тылларын этэн тураараммын. Кинилэр киин, киин куорат хаһыатыгар бу хас биирдии Ахтыылара хуруллубут тыа сэрии бэтэрээннэрин ахтыылара архыыпка киирэн хаалла. Киин куорат хаһыакка, ону таһынан бэйэбит Ньурбабыт хаһыатыгар уонна саамай улахана уонна суолталааҕа бу эйгэм көмөтүнэн виртуальнай республиканскай музейга үйэтитиллэн хаалла. Бу бэриллибит ахтыылар күн бүгүҥҥэ дылы. Мин өссө иһибилигин даҕаны бу материал бөҕөнү булаттаатым. Бу булаттаабыт материалларбар олоҕуран, бу бэлиэтэтэлээн сылдьабын, бу иэспитин төлөөбүппүт диэн бу Анисимов Иван, Иван Анисимов суруйбут таһаарбыт кинигэтиттэн игин кинигэлэртэн, хаһыаттар вырезкаларыттан игин хомуйталааммын бу материалларбын хеттуон биэскэ тириэртэрбин дии саныыбын. Бу манна хаамай били улахан били туохтаан ааҕан киһи уйадыйан курутуйбакка туран туохтаан бу ахтыылар истэрин киһи аахтаан аайы бу наһаа даҕаны туох сэрии толоонугар кыахааннарын тоҕон уонна бу өйдүүн-санаалыын олох бу туохтанан айманан-сайманан улахан охсууну ылан кэлбит дьоннорбутунан мин наһаа киэн туттабын. Бу холобур Ефремов Максим Дьөгүөрэбис диэн кини бу сылдьыбыт сирэ холобур Польшаттан хаҕалаан баран уонна кини бу хаамай били Венгрияннан, Румынияннан сылдьан баран буоллаҕына бу туоҕан тиийэн бу дойдутугар кэлбитэ. Уонна сөҕүм быатыгар буоллаҕына мин бу Маарга кэлэн бараммын кинилэр дьиэлэригэр олорбутум уонна олороммун олорбут бириэмэбэр буоллаҕына олох кини хаһан даҕаны сэрии туһунан кэпсээбэт этэ. Уонна бу олох кэпсээбэттэр даҕаны эбит. Уонна бу хайдах бу холобур хаамай сөҕөр туом бу Иванов Баһылай Дмитриевич сахалыы аата Чөкөллө диэн бу хаһан даҕаны хаамай эмиэ сэрии туоҕар холобур ити Максим Дьөгүөрэбис курдук кини пулеметчикка пулеметчикка буоллаҕына туохтууллар эбит. Икки киһи иитээччи, аны икки киһитэ ытааччы, холбуйан ытааччы, бу аҥаардас бүлүмүөтү. Уонна оттон туохтыыллар эбит бу. Бу сэриигэ хаамай бу холобур Баһылай Дмитриевич буоллаана туохтаабыт эбит. Туохтан хаҕалаан эмиэ Румыния, Болгария, Венгрия, Чехословакия уонна Австриянан бүтэрбит. Ынырык элбэх сиринэн сылдьан бу сэриилэспит уонна оттон бу төһө бэйэм эт кулгаахпынан истибиппинэн буоллаҕына бу пулемету буоллаҕына сэрии хаҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы сүгэ сылдьыбытым. Мин били хаамай дьоллоохпунан ааҕынабын диэн бу кинилэри көрөн аһарбыт дьоннорум буолаллар уонна бу Баһылай Дмитриевич буоллаҕына бэйэтэ наһаа сүдү улахан баҕайы көрүҥнээх, күүстээх, уохтаах баҕайыта бэйэтигэр наһаа көстөр этэ. Но ол гынан баран били элбэх хаҥата суох уонна хаарама ол сэрии туһунан кэпсээбэтэх буолан баран Кэпсээбэтэх буолан баран, бу Маар оскуолатын кыһыл суолдьуттарга, бу кыһыл суолдьуттарга бэйэтин нэн бу кэпсээбит эбит. Ол кэпсээбит хэттуон түөс сыллаахха кэпсээбит ахтыыта бу хайдаары эмиэ тиийэн кэлэн хаалла. Кини тыыннааҕар бэйэтэ кэпсээбит кэпсээбититтэн. Ону таһынан бу эмиэ хэттуонтан таххаһыллаахха туохтаммыт бу Ласуров Илья Никифорович бу хороҕун кыыһа эмиэ кэпсээбитэ. Ону хаһыакка таһааттарарбар ол кыыһын ахтыытыттан эмиэ эбэн бэйэтэ тыыннааҕар эмиэ аҕыйах тылы кэпсээбитин ыгар олоҕуран бу ахтыы уһуруллубута уонна ол уһуруллубутун бу кыһыл суолдьуттар эмиэ бу оскуола Маар оскуолатын оҕолоро кыһыл суолдьуттар эмиэ бу үс киһи киэнэ миэхэ тиксэн хаалбыт. Уоннааҕытын барытын оҕолоруттан, аймахтарыттан иҥин ыламмын бу туохтары оҥортоотум. Бу ахтыылары. Хуруйталаан-хуруйталаан дьэ көрдөһөн аны буоллаҕына бу хороҕум буоллаҕына аймахтарыгар, дьонноругар, оҕолоругар иҥин этэттии сатаатым даҕаны биир да киһи хаартыска да биэрбэт, ахтыытын да суруйан биэрбэт уонна бу сэрии толоонугар элбэх улахан һырыылар иҥин сылдьыбыт, игин холобур бу дьоннор игин бааллар эбит, но ол гынан баран татым баҕайытык һуруллан хаалбыт. Барбыттара, кэлбиттэрэ диэбит курдук игин эрэ суруйбуттар бу хороҕун оҕолоро. Холобур бу наһаа элбэх баҕайы сиринэн сылдьыбыт дьоннор дьоннорум ахтыылара тартымыттан наһаа били хомойо саныыбын. Бу хаамай түргэнник бу Баһылай Дмитриевич киэнин, Чөкөллө киэнин Раиса Васильевна бу иһийэн балта наһаа түргэнник ахтыыны суруйаххон биэрбитэ. Киһи барыта кини курдук үчүгэй баҕайытык буурдук суруйан биэрэрэ эҥин эбитэ буоллун. Оччоҕуна барыта бу мин кыһыл паапкабар һыппакка эрэ Кинилэр бу архыыпка хаалан уһунну уһун үйэтитиллэн хаалыахтара этэ диэн саныыбын мин. Ону бу ыччаттар уонна бу дьонум-сэргэм өйдөөҥ, бу үлэбэр көмөлөһүҥ диэн эһигиттэн көрдөһүөхпүн баҕарабын. Итини таһынан мин бу өссө хаҕалаабытым тыыл бэтэрээннэрин. Тыыл бэтэрээннэрэ манна эмиэ сэрии саҕана бу сэрии саамай ыар сылларыгар эмиэ бу сэрии толоонугар эрэ буолбакка кинилэр бу тыылга хайдах курдук утуйбакка түүннэри-күнүстэри эмиэ бу туох даҕаны итэҕэһэ суох геройдыы быһыыны оҥорон кэлбит тыыл бэтэрээннэрим эмиэ бу сурукка хаалбыттарыттан сорохторо тыыннаахтарыгар Һуруллан хаалбыттара. Сорохторум оттон бу орто туруу бараан дойдуттан уже барбыт буоллахтара дии. Ону оҕолоро сорохторо тыыннаахтарыгар ылан хаалбыппынан мин дьоллооҕунан ааҕынабын. Бу мантыбын эмиэ дьэ суруйан бу паапкабын эмиэ толоруохтаахпын диэн эмиэ ыаллаан-соруктаан үлэлэһэ сылдьабын. Уонна оттон бу ол кинигэбин өссө булбатым. Үйэтиппиппинэн киэн туттабын, халыҥ баҕайы кинигэҕэ таһааттарбын. Маннык туомнаах улахан баҕайы кинигэҕэ республика тыыл бэтэрээннэрин уонна сэрии бэтэрээннэрин туһунан матырыйаал хомуйбуттарыгар бу эйгэ общественнай түмсүүлэрим эппиттэригэр түргэн баҕайытык бу сорохторо эмиэ тыыннаах эрдэхтэринэ Мария Захарова иҥин тыыннаах эрдэхтэринэ кинилэр бэйэлэрэ биэрбит ахтыыларыттан ол кинигэ буолан тахсыбытын көрөн баран өлбүттэрэ. Ол бу эмиэ улахан хүҥкэн үлэ үлэлэммитэ. Диэн эмиэ онтубун астына ааттаан этэн аһарыахпын баҕарабын. Онон өссө төгүл этэбин бу кыайыыга бу юбилейга эрэ буолбакка, сэрии бүппүтүн да э бу юбилей ааспытын да кэннэ ханаҕытын уонна бэйэҕит ытык иэскит да буолар дьоҥҥут-сэргэҕит, эбээлэргит, эһэлэргит, аҕаларгыт, ийэлэргит олорон ааспыт олохторун сырдатан, үйэтитэн үйэтитэргэ көмөлөһүөххүт диэн бүк эрэнэн кээһэбин. Бу хаһан эрэ эмиэ бу кулуупка эмиэ бу букулет оҥоһуллан үчүгэй баҕайы тэрээһин буолбуттаах. Бу маны Нина Ильинична тыыл бэтэрээннэригэр администрацияҕа үлэлии сылдьан тэрийэн ыыппыт туоҕа бу тыыннаахтарыгар эмиэ бу хаатыска буолан оҥоһуллан буклет буолан оҥоһуллан хаалбыта бу эмиэ көрүөххэ эмиэ интэриэһинэй баҕайы. Барахсаттар барыта тыыннаах эрдэхтэринэ мантан билигин биир эрэ киһи баар бу уонтан сүүрбэччэ киһи мунньустубутуттан билигин тыыннаах бу тыыл бэтэрээннэрэ биир эрэ кырдьаҕас ордон хаалбыт. Уоннаалара бары бу орто дойдуттан барбыттар. Бу эмиэ бэйэтэ туһугар эмиэ ыаннай матырыйаал диэн этиэхпин баҕарабын. Улуу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлээн Дабаан вокальнай ансамбль эҕэрдэтин тиэрдибит. Санаабын кэпсии, сонньуйбут санаабын уоскутар. Биэс уолаттарым, биэс хотойдорум, барбыккыт тиийэ сири көмүскүү. Биэс уолаттарым, биэс хотойдорум, төннүөхпүт тиийэргэ ытама диэбиккин. Мин өлүн түргэн, илэ кэриэтэ көрбүтүм, кыра уолчаным ийэ сир туһугар оҕунна. Биэс уолаттарым, биэс хотойдорум, барбыккыт тиийэ сири көмүскүү. Биэс уолаттарым, биэс хотойдорум, төннүөхпүт тиийэргэ ытама диэбиккин. хотойдорум, барбыккыт ийэ сири көмүскүү. Ес уолаттарым, ес хотойдорум, көнньүөхпүт ийэгэ ытама диэбиккин. Ес уолаттарым, ес хотойдорум, барбыккыт ийэ сири көмүскүү. Ес уолаттарым, ес хотойдорум, көнньүөхпүт ийэгэ ытама диэбиккин. Манан биһи биэриибит түмүктэнэр, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.